Lady Local Legislators League Regional Summit na Naisayangkat na Ditoy, Ilocos Norte. At yung report manibod kini Idol Glenn Batuyong. Wow. At yung report manibod kini Idol Glenn Batuyong. Idol Glenn. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Team mabuno ni Governor Cecilia Araneta Marcos City 4L Regional Summit IJ Plaza del Norte. Nagitibabaya leader manipod iti entero a region iti naguumbong tapno mapagwiksa ti pinagtitinulong ken maimplementar iti gender responsiveness kas panagturay iti lokal nga masakupan da. Impaganetget ni Governor Araneta Marcos kadagiti delegado anapateg nga akem dagiti babay a legislador iti panangitandudo kadagiti inclusive policies panangit paay iti panakabalin kadagiti komunidad ken panangiturong iti sustainable development. Your leadership continues to inspire communities, nurture future leaders, and ensure that the development is both equitable and empowering. May this summit strengthen our bonds, sharpen our skills, and renew our collective commitment to uplift the constituents through good governance and inclusive development. Iti panaglepas ti taripnong ket ginundawayan dagiti newly elected officers iti Lady Local Legislators League Philippines Incorporated Ilocos Norte Chapter ang nagsapata para iti oath of office da nga indauluan ni Presidential Assistant for Northern Luzon Honorable Ana Carmela Ventura Remigio. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.